حلف بغير الله الأصل فيه شرك أصغر وقد يصل إلى الشرك الأكبر. الله تعالى دان باشقا بر مخلوق تارمنن قسم ايچو انت ايچو بول кишинеке ширк болуп саналат дейт. Негизги өкүм ошондой дейт. Бирок геде чоң ширкке жетип калышы ыктымал. Амсала алей. Мисалы мисалдарын айтып берели. Яхлиф би ашхал хубз. Кайф яхлиф бил хубз. Мисалы жанагынтып нан менен касам ичсе нан урсун деп айтса дейт. Ашхакул. Хакул нан урсун. Тамам. Яни яхлиф هذا والخبز الذي امامي. Шейх هذا مش تمام تمام. Лан ولا كده. ويحلف بالليل. Түн менен мисалы касам ичсе дейт. Түн турат го деп койдук кебересинде. Караңгы түн турат го. Ваяхлиф бис салихин би Фатима Зехра мисалан. Жолсо жакшы адамдар менен, жолсо жанагында Батма Зора деп койот, ошолор менен касам ичсемиз, же Умайене менен. Яхлиф бил анбия ва руссул алейхи салату ва салам бин наби. Жолсо пайгамбарлар менен касам ичип, ант ичип өткөн болсо дейт. Яхлиф бил кубур. Жолсо кабрлар менен мүрзө турсун деп койсо. Яхлиф бил мильх. Жолсо туз менен касам ичип. Яхлиф бил хая. بحياتي حياة الأب. جوسو جاشوس من منا جاشوم تروى يقول كتير يقول قلاين يقول قرآن. جوسو قرآن من لكن القرآن هو خلينا أنا بعدين أتكلم. لكن هو الآن إما أن يحلف بالله أو يسكت. منا أقول جدًا دم قادم الله سه قسم إشكنا الله طال من قنا قسم إشكرك جيه ونشوف بشكرك. وبعض الناس لا يصدقك تقول له والله لا يصدق. مثلا غير ادمغا وش الله تعالى عطى من قسم يسك يشمت تسع حتى تحلف له بالنعمه بالخبز بالكذا نعم جناغنداي شرك قسمغا تورتمينچو اوشون менен قسم ичмейчи ишенш бейт дейт هذا الشرك اصغر وقد يصل الى الاكبر انا اوشون داين بار تگنه شرك شنيكي شرك болсо نات гейде чоң ширкке жетип калышыктымал дейт